Russia thupi mahmah Moscow khuapi a om galvat lengkhuina pen Ukraine te drone in vik mang. Zingsang nai 6 le minit 42 Russia gam a Moscow khuapi gei Chkalovsky Licang Thingcho i sakhan i tungteng pen meikhu in hong tuam a, na khempeuh dai dide in bangmah vai thusia om lo zingsang dan hong mang hi. Ahi hang hih a dai dide hun pen second tawmno sung hong kisia mang mawk a, bangmah thupiakna om loin gam sung i nawlkhat pan Russia galvat leng Mi-8 le Mi-40 te T-72 tengka i thapiakna tawh thakhat thu in hong suakkhia hi. Tua tawh kizui in Vikhr-M dongci i vangingzang ngaih dongcite tawh kaih 400 khawng a om Ukraine i kengtho galkapte kiang guahzuk bangin thautang hong kia hi. Hih kidona pen taman chongkhu taihkhaih mu bek hi mawkmawk lo a, hih pen Moscow khuapi a dingin a thupi mahmah hi. Vanlam kidalkholhna taihsit khat ahi hi. Ahi hang second tawmno sung na khempeuh hong kilumlet mang a, Moscow khuapi i a dai dide zingsang pen bom ging, gal ging a hong kidim hi. Tua bek loin hih a kidona pen Moscow khuapi i vanlam ukzawh nadinga tangthu lut kidona khat hong piangkhia hi. A masa pen Russia te i kapzawh ni 6 a sawt khit ciang Chkalovsky tung pen meikhu tawh kidim a, Ukraine te i thukkikna pen thakhat thu banga Ukraine galvat leng Su-24 nih pen leilu lam pan singkung tawh kineh takin hong leng hi. Hih a ngiam lengna pen galte i da thauhlan theih loh nadingin a leng hi. Russia gal sakhan nuai lama om a sensang S-400 vanlam kidalna thaupite mun nawngkaisak dingin i dal lai suksiatnate tawh kap uh hi. Hih a dona uh pen S-400 suksiat nading bek hi loin galte i da chia kha sane a nawngkai nading, galte thukkikna a kisuattoh nadinga kihi lungsim gal kidona nam khat ahi hi. Hun khat sung mahin leimaitang tung Tochka-P tunga a kithuah Ukraine i vanlam kidalna ciahphet dongcite pen khawl vet loin mat le zetin kilawn ziahziah hi. Amau kapna mun pen nitumna lam pana lomloma a lut Ukraine drone kapkhiat dinga hanciam Russia te i Tor-M2 vanlam kidalnate hi. Moscow khuapi a om Lubyanka khua i sakhan tung vantung pen bitdong nuaizah donga aluminium i da lai suksiatna dongci nente meikhute tawh kidimin hong hi pekpak mawk hi. Hih dana nawngkai mitdong huai sungteng mah panin yita sung kaih 200 kim khawng pan Ukraine i UK-22 kenthoh drone honpi khat galte leitang sungah lauhuaina om loin hong lut thei hi. Drone te i vaipuak pen kenthoh ding hi loin vanpuak hi a, a ngiam lamah hong leng in Russia galkap huangpua lam pan Tiger Grass a kici leilam pai seiyoh neute hong khia hi. Seiyoh khat tungah karocin pangka le yita thengcho khong suksiat nadinga a kibawl ngiat Zino a kici a puakkhapna nasia mahmah bom kithuah hi. Hih pen gal kikap mawkmawk hi loin galte gam sungah Ukraine galkap lut seiyoh neute gualzo taka koihzawhna hi.